aprangsi anytime today news ke narar phana dapakadom pajiglo anytime today news bita thanba bini disami donalisha lektipi nona jupaitha bitang tonbe Bosik ni phain korania da porphai silke malom borpung pen choke laka cheleng tawar pialong ihum bolero pickup hem kono hiring tang raka chingkoi jok bahini adimlong mar apran keda Son Sinilip constituency Chukela police station ki pardu borpung pen Chukela ka chileng tawar pi borso ponar lengalong ihum AS23CC 5199 hem konglong ka chingkoi hiring tang raka jok adimlong mar bahini piso soma da brandam juilo la pen penana renga huki sotung tong sikot pen Chukela hospital long si selang kono bonta doktor tum ke than pon la dak pen ke unelo pupena jok gola khare longan pali pon tunang koklo la pen halada gola ghat civil hospital long pon det pen nonamar asapso mimuchot pusi birtalong Nilip Chokela pen harbor manopi report Northeast Time Today News. Kira ampun pun napi sina tu baik lo. Borpun long parong pen. Ante la bahini amuni thi lo na tu men sini igma. Maria rong parti. Ini lo. Kena asupu lo hapisong. Asupu. Hapisong Ramsa. Ante la tum kupuson pen lo nali la tum phan bangke kupi pen lo bodhi klain ke mane na tum pun lo pu borpun pen bang bom husi la puson khotuna phulo. Ante na tum non ke pulang ber ka chi poi phan kupi avastha sina do klaim pon iglo. Nali ke ante kupi hema aza. Ini hem sang hop pok lo. La non apang ita mi ke. Ini hem sang lo. All Karbi Anglong Municipal Board Employees Association la ti hek pen AKMBA alu dong kamuka Municipal Board chokamar la pen master role atum do anching room pet pen pini bosik ni phain korni ame thanga sai hem dong kamuka marong so pelong bai nong kilong le puthal ni samjin pen kachisong pini bangso kachisong long dong kamuka Municipal Board head assistant ki high harsing ti movement perang kyang no nangka pachini duna tenke Karbi Anglong Autonomous Council pen KACCM Dr Tuliram Rohari deng setamya batai pin pura lupa jirdam lo pin pura lo batai pa jirde da pita ni litom aphan RD na pipe la pen nang chingki chingwai poma tangti bainong nang pipo polam thangta abi Nilito Municipal Board Chokamar atum chiklo jon throner kebra flipling tanglo bainong kilongli labang sapu thak nilito masong All Karbi Anglong Municipal Board Employees Association atum ranching room se kedam tang signify creporni dongmuka Municipal Board asai hamalong bainong kilongle puthak chingki chingwai ponlu Sonsi bang so kaching ki kaching wai hut kacharai tengpen pini wo signifying koi pening korhania ni litum sai heming puji monster cyclem ponthik thilo lapen jongsi la ana phita thangna dalam tabi pulotang te non ke bangji jakhong ni phai si pen ni phai pli an puthot son thak tha kache song deng ponthuna kopoputa pini bang so kache song no pen dong kamuka Municipal Board head assistant ke hai harsing ti mong pen perang keng no lam the kach paklang pon News Desk report anytime today news Ini nilitum nadak dong kamukam Municipal Board along. Kopi posi nilitum media nilitum bhanang hang ma asalam thia uthak pulote nilitum anikan dormaha kilong le salary kilong le la so joini aposi arnisi ke damtang 18 arni nilitum dokmuka Municipal Board along association hoi nilitum kaching wai do Athike la soching wai long lama putha bangke council long nilitum kotolone memorandum pidam lo CM sar long sitame nilitum memorandum pilo lasi la so putha bot nilitum non anta nilitum han nang pipo ba pini nang ching wai po sitame ithe bata nilitum han nang pu pe dalo ba nang ching wai lin le dalo lasi la so putha bosi ini arni Arni singaching waya teng pulote tarik coil ini pente nilitum la sisbo mate complaint clip office impu post tame nilitum complaint clip pula so chete klan silar solam thia puthang mangke nilitum dak dongkamuka Municipal Board pente ciklo aningkan si ciklo jon sarikuri rafli 84 months nilitum salary long le Lason thasi kaprega Municipal Board dak Karbi Anglong ke nota Municipal Board ho nota Municipal Board ta isiver lo alang litum ta kelong leke lason lo asi along tin sidame lason non pinyason an sisbong bang kan litum patinang ko athike nilitum han ethebata mane jo chopo mane lapana por bang ke chonghom kokthap ta inuta nang ko bawe councilation sin pen chenglo apen principal secretary pen chenglo lapen ke
Joint Secretary Town Affairs Langli Tum Secretary Long Tum Sitame Sunum Chingwai Vida Join it Nilitum Ka and Terry Baklang. The see non pini lapen ke mo vice tarigar ni pini pen cenglok vice tarigar ni an nilitum la som doi lapen la sopen jong si aku hitung tom thuala lapen ke la sopen api mo Julai tarik si pen tarik lian aku la som thaksi nilitum aku cepat lang thola si mane la bangke nilitum la council long la solam chetang vek nai CM Sarma sitame la solam bangke nang saini polam si nilitum pini so ini nilitung dak culong le junong le mastorul pen cenglok sweeper pen cenglok anton nilitung dak office staff office sitting atau mas tamela si nilitung kani si nilitung hana juhang alam ke bangke lailo antong pinang ponan itu lam cai Cuma borbabu inventan itu akan la dorm hakilong liye kita mer ninjelo kita niliye Ninji ilo seputar kes kami ni tu kitu kisung dorma hakilong lepen ke ni tu abang kutin mana ladak town committee mana municipal keklaim tu am ke cicini no masih ini tu makan pasal dorma hake ni pida pranji pansi ni di inventa cini ilo konsil kacari tu lepen sim sar panta ni inventa cini dulu atima ini tu dak keklaim tu am ke Dongka bukan lo bias karbiang long an lapen is karbiang long sor anta ini tu sumpik lo yang buci jiup kan arti unon head lah ui junior tu mana ini tu ben junior atau ta maksudnya dong hakilong lepian usoma kecipit sumpik lo yang kabuci sumpik lo halang itu mesti ini tu mabang kia sabso usoma ke telo sekarang usoma head atau halang itu mesti kostu piglo lasu dong hakilong lipen usuma kapapulgi pen icenglok iculong li kijulong li ati ni tum dong kam ta muhet ni tum bor babuta ni jilo ni ciklu jong oning kam ciklu jong chongnet kep rapi an terus lapahan kilong li ke kwan ya kisu ni tum cicang ho anut tu adong sono Hemtun, perjam ejak tum ke cuklan sudah saika tiki penlo, ejak tum ke robot ka tiki penlo, ejak tum ke broiler oka cijor, kapen pak oka cijor, lahai kaman kan ini tum klem nang kok lo, nasi kindly siam sar ni tum kan, naso dor maha nangi piji pancing ni lo, kapen muhat ni tum borbabu lo ni tum apan dor maha lasu ambong lo, pipe kulo tu ni tum step dulu lang ke klem cipu. Masih nilihin pen pansi jening li konsil soal kan Nagaon district ke parlo Karbi rong natundanga terona rong choran hem Karbi ethnic food center long Andwar Baguri digital news farama bitungatum kahumrida laso long pherangke tumpen kachini pona tenki haladak Nagaon district ke parlo ke doa Karbi atum halaso natundanga terona rong kacho somke ningkan pharo par elo lasi rong barim pule chipuder setame kahinu avelo Ate Kaziranga National Park nang parlo le koke Karbi atumta non ke parlo det Kaziranga National Park arlosi ongdong Karbi atum kido lapen halaso hursitame kindu inar tike lahai hui jontu apike topik pusi chini ponlo bonsitame ili Karbi atum ke aprang penta ba khe phan ka phire phon ke dokwa kajok forest reserve laki National Park ke parlo adim nang tum dak pen tam nang popuke ther ke habajok ongdong Karbi atum ke Kaziranga rong penche osi ang tam dam lablo sitame terona rong bangke non antame do pon chiplang setame teron arong ki do chipla ki joy ki pen ki do chip kali ko anone ki sung pen ka chi song pen si pini arni natun danga teron arong abangke Nagaon district arlo parlo de setame do thi pen si do bomlu laso long pini arni ko pai ki me methani ma men lapen Nagaon district ke parlo ta Karbi atum dolang po pachini nang pu pen rongi si abitung pen chorana hem amen irponsi hotel in pu ponlu Laso along WWF Eco Development Committee lapen kapre department atum cherap dun se jakong pidunlo lapen ajat kiduki sung along tami WWF atum dudun tip lapen rong kaching thura molong antami claim pon bomlo Laso along nalitum choran hem Karbi ethnic food center long nalitum ningke dokahan kang moi kalang dang ki upen cheng lok nalitum ningke hangahan long poneji
Nalitum joy Cape and Kelong Ponja Pan 9954472893 along home dynamic note. News Desk report anytime today news. Pinya bita kelapan sing tom paniglo do me thakme karga.